Tu verdadero libro, por Delfina Costa. Observa bien el cielo y luego observa bien el suelo. Mientras tus pies pisen la tierra, tu esencia sigue intacta. Si tus ojos se abren a la fulgente luz del día, no dudes en sentirte venturoso. La lumbre del sol te lleva a los sitios donde las lantanas y las begonias se levantan. ¡Qué ventura abrir los ojos, ver los temerarios ríos, la cierva lamer las ancas de sus cervatillos, la gacela saltar muros invisibles, la tarde hacerse crepúsculo, la naturaleza mudar sus colores! ¡Qué travesura sonreír a un niño de pecho y que te sonría pícaro! No hay borrador de vida. Este es el verdadero y único libro de tu vida. Escríbelo con alegría. Prefiérete alegre, elígete alegre, camina libre hacia la meta. No te detengas, pero toma pausas. Anímate, eres afortunado porque eres testigo de la repentina lluvia, del viento que se fuga entre las encinas, del plateado cutis de la luna. Ten en cuenta que un día bien vivido es un día magnífico. Cuida con el celo de un avaro 2 monedas de oro, tu familia y tus creencias. Cuando la tierra cubra ya tu cuerpo, el sol alumbrará otros rostros, florecerán las rosas que amas para otras miradas. Los durazneros darán frutos carnosos y tentadores para otras ganas. Si la realidad se te ha vuelto un camino cuesta arriba, no te rindas. Tú decides tu dicha o tu desdicha. De la vida a la muerte hay solo una página. No hay borrador de vida. Anda en paz con Dios.